Kitty lagi batuk tuh. Aku kerjain pakai obat pencuci perut ini Kitty, kalau batuk tuh minum obat ini aja. Ini tuh obat batuk paling mujarab. Eli, tumben kamu baik sama aku, Eli. Setelah minum obat ini, pasti Kitty langsung bolak-balik ke WC. Makasih ya, Eli. Wah, batuk aku jadi sembuh, Eli. Makasih ya udah kasih obat Kitty. Hah? Kok bisa sih dia nggak sakit perut?